satu malam, suami saya terjaga dari tidur oleh bunyi pecahan kaca. Kami terus bergegas ke ruang tamu dan melihat sebuah bingkai gambar jatuh ke lantai. Kisah seram patung berhantu. Kisah kali ini dikongsi oleh salah seorang penggemar Mirains dan ingin berkongsi kisah seram yang dialaminya. Penggemar Mirains yang bernama Kamardi yang pernah membeli patung berhantu di kedai antik. Jadi, jangan buang masa, jom kita dengar kisah patung yang seram tersebut. Halo penggemar Mirains, hari ini saya ingin berkongsi kisah misteri yang dialami oleh saya. Kisah ini bermula pada satu petang musim panas ketika saya memutuskan untuk mengunjungi sebuah kedai antik yang terkenal di bandar. Kedai itu terkenal dengan koleksi barang-barangnya yang pelik dan bersejarah, dari perabotan antik hingga barangan koleksi langka. Saya masuk ke kedai itu dengan niat untuk mencari hadiah unik untuk rakan. Semasa misi mencari barangan yang unik, saya terjumpa sebuah patung kecil yang diperbuat daripada porselin. Patung itu menggambarkan seorang gadis muda dengan wajah yang aneh. Walaupun patung itu kelihatan agak usang, ada sesuatu yang menarik perhatian saya. Entah mengapa, saya merasa ingin memiliki patung itu dan memutuskan untuk membelinya. Penjual kedai, seorang lelaki tua yang kelihatan misteri, memandang saya dengan mata yang tajam ketika saya membayar untuk patung tersebut. Patung ini tidak seperti patung biasa. Katanya dengan nada yang agak serius. Ada sesuatu yang lain pada patung ini. Jadi, berhati-hatilah. Saya ketawa kecil, beranggapan bahwa dia hanya bergurau untuk menambah nilai jualan. Namun selepas membayar dan membawa patung itu pulang ke rumah, pada mulanya, tiada apa yang luar biasa berlaku. Patung itu diletakkan di rak buku di ruang tamu. Hari pertama selepas membawa pulang patung itu, saya tidak merasakan apa-apa. Namun, semakin hari, saya mulai mengalami situasi yang pelik. Saya sering terjaga tengah malam, dengan perasaan seolah-olah seseorang sedang memerhatikan saya. Ada satu malam, suami saya terjaga dari tidur oleh bunyi pecahan kaca. Kami terus bergegas ke ruang tamu dan melihat sebuah bingkai gambar jatuh ke lantai. Saya pandang kiri dan kanan, dan perasaan saya terus melihat ke arah patung tersebut masih berada di tempatnya. Saya pun terus masuk ke bilik semula setelah mengemas bingkai yang jatuh tersebut. Pada keesokan harinya, saya mendapati bahwa patung tersebut telah berpindah arah kedudukannya yang tidak jauh dari kedudukan asal. Anak buah saya yang datang berkunjung ke rumahnya secara kebetulan menyentuh patung tersebut. Pada mulanya, mereka gembira melihat patung itu, tetapi tidak lama kemudian salah seorang anak buah saya terus membuang patung itu, kerana patung itu memandangnya dengan mata yang tajam. Mereka segera merasa sejuk dan tidak selesa. Sejak dari itu, saya sering terjaga di tengah malam dan mendapati patung tersebut berada dalam posisi yang berbeza daripada kedudukan asalnya. Kadang-kadang saya merasa seperti ada sesuatu yang sedang memerhatikannya saya semasa saya tidur. Kisah ini menjadi semakin menakutkan apabila saya dan suami mengundang seorang perubatan mistik untuk memeriksa keadaan rumahnya. Perubatan mistik tersebut melakukan beberapa ritual dan mendapati bahwa patung itu mungkin telah menjadi tempat bagi roh yang tidak tenang. Menurutnya, roh tersebut adalah seorang wanita yang telah mati dalam keadaan yang tragis dan tidak diingini. Dan patung itu mungkin merupakan medium untuk roh tersebut mengekspresikan kemarahannya dan kesedihannya. Akhirnya, saya dan suami memutuskan untuk menjual patung itu kepada kedai antik lain dengan harga yang lebih rendah. Saya berharap bahwa patung itu tidak akan memberikan kesan yang sama kepada pemilik baru dan berharap hidupnya akan kembali normal.